ntse kutlo botlhoko fa masaledi a gare le bogile le ka mogelo motsaneng a gorosetswa kwa lelapeng la gankoko wa bone basetsanyana bao go begwa fa ba bolailwe ke mme wa bone mo kgweding ya Tlhakole. Poloko ya bone e ne a diegisiwa ke gore ba lelapa ba lete dipholo tsa DNA. They released the bodies when I said you will now need to go to court and answer to a judge why you're not doing your job. Mo malobeng tona ya sepodisi Bekicele o na amogela gore dipholo tsa di DNA di saletse morago thata. Fela ba lelapa jaanong ba tla bona khutso mo moweng. Go le jalo mme wa bone o kwa sepetleleng sa malwetse a tlhaloganyo. Re mologile thata mama because go no go se easy and re tshwere boima. You know, it felt like karo o rwele le tlapa le o tsile di kima fela. Ba le bantsi ba santse ba letile mme seo se kaya gore bao ba tsweletsang ditiro tsa bosenyi bone ba santse ba tsamaya ba gololesegile. Mmabona, SABC News, Pretoria.